بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀиджрин 8-гӀа долчу шарахь Ӏамр ибн ал-Ӏас вахийтина, радияллаху Ӏанху, цхьадолчу Ӏаьрбойн тайпанашка исламан кхайкхам бан. ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏас цу тайпанашна герга кхаьчча, Ас-Саласил олуш долчу хи тӀе кхаьчча, и тайпанаш дукха хилар, и тайпанаш шеца йолчу тобанел а сов хилар билгалдаьлла цунна. ТӀаккха Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀо доьхуш кехат дахьийтина цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мухӀажирех йолу тоба вовшах а тоьхна, цу тобанан коьрте Джаррахь кӀант Абу Ӏубайдат хӀоттийна, Ӏамр ибн ал-Ӏасан гӀонна и тоба яхийтина. И тоба араялале Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Ӏубайдатана хьехар деш аьлла: «لا تختلفا», шу шиъ къийса ма лолаш, шаьшшинна барт ма бохийталаш. Иштта Абу Ӏубайдата шен тобанца Ӏамр ибн ал-Ӏасанна тӀекхаьчна. ТӀаккха ламаз хан хилча, Абу Ӏубайдата хьалхавала гӀоьртина. Ӏамр ибн ал-Ӏас аьлла: «Кхузахь амир со ву, хьо суна гӀонна ваийтиний бен вац». Абу Ӏубайдат аьлла: «Со сайца баьхкинчеран амир ву, куьйгалхо ву, хьо хьайца болчеран куьйгалхо ву». Ӏамр ибн ал-Ӏас реза ца хилла. Ӏамр ибн ал-Ӏас аьлла: «ХӀан-хӀа, массеран а куьйгалхо со ву». ТӀаккха Абу Ӏубайдат аьлла: «ХӀай Ӏамр, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, соьга аравалале хӀун аьллера хаьий хьуна? Элчано соьга: „لا تختلفا“, шу шиъ къийса ма лолаш, шаьшшинна барт ма бохийталаш аьллера хьуна. وإنك إن عصيتني أطعتك. Хьо суна хӀинца Ӏеса хилахь а, со-м хьуна муьтӀахь хир ву хьуна». ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏас элира: «فإني أمير عليك». ТӀаккха со хьан амир ву-кх. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏаса хьалха а ваьлла, ламаз дайтира. 497-гӀачу шар чохь, цу заман чохь бусулбачу нехан мохк схьа а баьккхина Ӏаш болчу жаӀархойн куьйгалхоша барт бира Хьарран олуш йолчу гӀалан тӀелатар дан. Цара цу гӀалан тӀелатар дан хаьржина йолу хан бусулбачу нахана чӀогӀа хала хан яра. Цу хан чохь бусулба нах бекъабелла бара. Цу хан чохь бусулбачу нахана юккъехь дуккха а фитнаташ дара. Иштта лаьтташ долчу цу хьолехь жаӀаран эскаршна толам герга бара. Делахь а цу хан чохь АллахӀан лиира цхьаболчу бусулбачу нехан куьйгалхошна юккъехь барт бан. Цхьаьна хан чохь Мовсил шахьаран куьйгалхочо Джакармаш бохуш волчой, Кифа олуш йолчу гӀепан куьйгалхочо Сукъман бин Уртукъ олуш волчой вовшешка кехаташ дахьийтира. Цул хьалха бина барт боцуш, я барт бар хьехийна а доцуш, къаьсттина цу хан чохь шинне цхьатерра дагадеана, цхьаьна хан чохь вовшешка кехаташ дахьийтира цаьршимма. Делан дуьхьа вайна юккъехь долу фитнат дӀа а даьккхина, Делан дуьхьа барт бина, Хьарран олуш йолчу гӀалахь бехаш болу бусулба нах Делан дуьхьа ларбан вовшах кхета вай шиъ аьлла. Цаьршимма вовшашка яздина долчу кехаташ тӀехь деанера: «إنني ما بذلت نفسي في هذا الأمر إلا لله تعالى وثوابه». Кху балха тӀехь сайн са дӀалуш ма вац со, сийлахь волчу АллахӀан дуьхьа бен, АллахӀера йолий сатуьйсуш бен. ХӀара барт дуьненан дуьхьа бац хьуна, я бахаман дуьхьа бац хьуна, я паччахьаллин дуьхьа бац хьуна, амма беккъа цӀена Делан дуьхьа беш барт бу хьуна хӀара аьлла, цаьршиннех хӀорамма а шен кехат тӀехь билгалдира. ТӀаккха 497-гӀачу шар чохь вовшах кхетта долу жаӀаран эскарша Хьарран олуш йолчу гӀалан тӀекхечира. Хьарран олуш йолчу цу гӀалан цу даккхийчу эскарша го лецира. ЖаӀархойн куьйгалхой шайн гондахьа болчу бусулбачу нехан куьйгалхойх бешаш бацара, цу бусулбачу нехан куьйгалхошкара шайна цхьа а кхерам хила тарло аьлла хеташ бацара уьш. ХӀунда аьлча бусулба нах бекъабелла, бусулба нах шайца долчул а чӀогӀа вовшашца мостагӀалла долуш гуш бара царна. Делахь а, цу хан чохь вай хьаха ма-дарра, АллахӀан пурбанца Джакармаша а, Сукхамана а барт хиллера. ЖаӀархойн куьйгалхошна ца хаьара, бусулба нехан ши паччахь Делан дуьхьа барт бина шайна дуьхьал араваьллий. Иштта Хьарран олуш йолчу цу гӀалан жаӀаран даккхий эскарш го латтош а долуш, генарчу анехь вовшах кхеттина долу бусулбачу нехан ши эскар, шайн коьртехь Джакармаш волуш, Сукхаман волуш, гучуделира. ТӀаккха жаӀаран эскарша цу балхо чӀогӀа Ӏадийра. ЖаӀархойн куьйгалхой чӀогӀа цецбевллера. Цу кепара вовшах кхеттина болу бусулба нах царна газа дуккха а хан яьллера. Иштта Хьарран олуш йолчу шахьаран уллехь, Балих олуш долчу татолан йистехь чӀогӀа буьрса тӀом дӀаболабелира. И тӀом дӀаболабелла масех сахьт далале, бусулбачу наха жаӀаран эскарх 12 000 тӀемало вийра. Дуккха а йийсар бира. Йийсар бинчарна юккъехь жаӀархойн куьйгалхойх воккха ши куьйгалхо вара. Иштта бусулбачу наха чӀогӀа боккха толам баьккхира, Балих олуш долчу татолан йистехь йоккха хӀонс яьккхира. Цу тӀамехь бусулбачу нахана цхьа а хало ца хилира. Бусулбачу наха цу тӀамехь баьккхинарг чӀогӀа атта, тамашийна толам бара. Делахь и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусулбачу нахана боккха бала тӀебоьссира, бусулбачу нахана цхьа йоккха хало тӀееара. Цу тӀамехь бусулбачу наха яьккхина йолу хӀонсех дукхахдолу дакъа Сукхаман бин Уртукх эскаран кара кхаьчнера. Цул сов цу тӀамехь йийсар вина хилла волу жаӀархойн ши паччахь а Сукхаман бин Уртукх эскаран кара кхаьчнера. Ткъа Джакармаш эскар кара цхьа кӀеззиг бен цу хӀонсех дакъа ца кхечира. ТӀаккха Джакармаш эскар чӀогӀа оьгӀаздахара. Джакармаш эскар цу тӀамехь шайн кара кхаьчна долчу цу хӀонсан дакъана реза дацара. Джакармаш эскаро Джакармаш карзахваьккхира. Цу хӀонсех цхьа дакъа хьайна схьадаккха, цхьа дакъа схьаэца аьлла, ша берриге а Джакармашна тӀебирзира уьш. ТӀаккха шен болу тӀемалой шена тӀебирзича, кхин дан хӀума а ца хилла, цара бохург дан реза хилира Джакармаш. Джакармаша шен эскарех цхьа тоба а эцна, Сукхман бин Уртукх эскаран юккъе иккхира. Цу хан чохь Сукхман бин Уртукх бевдда болчу цхьаболчу жаӀаран тӀемалошна тӀаьхьавахана вара, шен дукхахдолу эскар а эцна. ТӀаккха Джакармаша Сукхман бин Уртукх буха диссина долчу эскаран юккъе а иккхина, йийсар вина волу и ши паччахь чохь латтош волчу четар чу а иккхина, цу шина паччахьех цхьа паччахь дӀаваьхьира. Булдуин ди Бурдж олуш волу Руха имаратан паччахь дӀаваьхьира цо. Иштта и болх бина Джакармаша дӀавахара. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Сукхман бин Уртукх шен эскаран тӀе юхавирзира. ТӀаккха шеца селхана барт бина волчу шен вешо динарг хиира цунна. Сукхман бин Уртукх чӀогӀа оьгӀазвахара. Сукхман бин Уртукх эскар дара чӀогӀа оьгӀаздахана. Джакармашна тӀаьхьадахийта вай, цуьнгара чӀир эцийта вайга бохуш, мохь бетташ лаьтташ дара цуьнан эскар. Делахь а Сукхман бин Уртукха оьгӀаздахана долчу цу шен эскаран тӀе а вирзина, оьгӀаздахана долу шен дог охьа а таӀийна, элира: «لا يقوم فرح المسلمين في هذه الغزاة بغمهم باختلافنا، ولا أوثر شفاء غيظي بشماتة الأعداء بالمسلمين». Кху тӀамехь толам баьккхина, бусулбачу нахана хилла долу хазахетар вай декъадаларо дойур ма дац, я сайн оьгӀазло теяр, сайн оьгӀазло дӀаяккхар ма ца деза суна, бусулбачу нахех церан мостагӀий кхарда а беш. 567-гӀачу хӀиджрин шарчохь Нуруддин Махьмуд бохучунний, Салахьуддинаний юккъе вас юьйжира, цаьршинна юккъе цакхетам буьйжира. Нуруддин Махьмуд иза бусулбачу нехан уггаре баккхийчу паччахьех цхьа паччахь ву. Салахьуддин ал-Айюби кхиийнарг, Ӏамийнарг, цуьнех Салахьуддин винарг ву иза. Нуруддин Махьмуда Салахьуддин шен девешийций Миср пачхьалкхе дӀавахийтина хилла. Цул тӀаьхьа шен деваша кхелхича, Салахьуддин ал-Айюби цуьнан дарже дӀахӀоьттина. ТӀаккха Нуруддин Махьмуда Салахьуддин ал-Айюби цу даржехь дӀачӀагӀвина. 567-гӀачу шарчохь Нуруддин Махьмуда Салахьуддине кехат дахьийтина, Карак олуш йолу шахьаран голочу шена гӀо дан схьавола аьлла. ТӀаккха Салахьуддина Нуруддин Махьмудан жоп делла, дӀавогӀур ву ша аьлла. Салахьуддин кехат шега схьакхаьчча, Нуруддин Махьмуд Димашкъ-гӀалара ара а ваьлла, Карак шахьаран голаца дӀавахана, вукху агӀор тӀеван везаш Салахьуддин волуш. ТӀаккха Нуруддин Махьмуд Карак шахьаран тӀекхаьчна, амма Салахьуддин гучуволуш ца хилла. Салахьуддине хьоьжуш Нуруддин Махьмуда цхьа хан яьккхина. Цхьа хан яьллачу хенахь Салахьуддинера Нуруддин Махьмудига кехат кхаьчна. Шен дӀавойла ца хуьлу, Миср-махкара ша араваьлча, Миср-махкан хьал талхарна кхоьру ша аьлла. ТӀаккха Нуруддин Махьмуд чӀогӀа оьгӀазвахана. Нуруддин Махьмудан чӀогӀа холчу даьлла Салахьуддин ал-Айюбис динарг. Салахьуддин ал-Айюби бехказло къобал ца йина цо. ТӀаккха сацам бина цо, Салахьуддин ал-Айюби цуьнан даржера дӀавоккхур ма ву аса, Миср-махкара иза аравоккхур ма ву аса аьлла. Иштта цу балхана эскар вовшах а тоьхна Нуруддин Махьмуд. Нуруддин Махьмуд эскар вовшах а тоьхна, ша даржера дӀаваккха, Миср-мохк шегара схьабаккха сацам бина Ӏаш вуй хиъча, Салахьуддин ал-Айюбис шен дас шена дина долчу хьехарна тӀе а тевжина, Нуруддин Махьмудига кехат яздина: أي حاجة إلى قصدي؟ يجيء نجاب يأخذني بحبل يضعه في عنقي. ХӀун хьашт ду хьо суна тӀе ван? Хьо со волчче хьагӀерта хӀун хьашт ду? Сиха йодуш йолчу эмкалан тӀе а хаьа вай, цхьа къонах схьахьажавехьа, цо коча муш тесна, хьуна тӀе валор ма ву со. Салахьуддина цу кепара кехат шега даийтича, Салахьуддин цу кепара шена хьалха охьатаьӀина, шена муьтӀахь волуш гича, Нуруддин Махьмуд ша бина болчу сацаман тӀера юхавелира. Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, шен бусулба вешелла а ша гӀолехь воллушехь, шен бусулба вешелла а алсам ша къахьегна воллушехь, бусулбачу нехан магӀарш ца декъархьама, бусулбачу нехан барт ца бохорхьама, элира: وإنك إن عصيتني أطعتك, хьо суна Ӏеса хилахь а, со-м хьуна муьтӀахь хир ву хьуна. Сукъман бин Уртукъ, рахьимахуллахӀ, шен бусулба вешо ша оьгӀаз вахийтича, шен дог а оьгӀазлоно кхехкош долуш, бусулбачу нехан магӀарш ца декъархьама, элира: لا يقوم فرح المسلمين في هذه الغزاة بغمهم باختلافنا. Кху гӀазотехь толам баьккхина бусулбачу нахана хилла долу хазахетар вай декъадаларо, вай къовсадаларо, вай барт бохаро дойур ма дац. ولا أوثر شفاء غيظي بشماتة الأعداء بالمسلمين. Я сайн оьгӀазло яйар, сайн оьгӀазло дӀаяккхар ма ца деза суна, бусулбачу нахех мостагӀий кхарда а беш. Салахьуддин ал-Айюбис, рахьимахуллахӀ, шен бусулба вешин хьокъехь ша гӀалат ваьлча, шен бусулба ваша ша оьгӀаз вахийтича, цунна хьалха охьатаьӀаш, цунна хьасталуш, бусулбачу нахана юккъехь тӀом ца гӀаттийтархьама, элира: «أي حاجة إلى قصدي؟ Хьо суна тӀеван хӀун хьашт ду? يجيء نجاب يأخذني بحبل يضعه في عنقي». Сиха йоьдуш йолчу эмкална тӀе а хаийна, ахь цхьаъ схьахьажийча, цо коча муш тесна, хьуна тӀевалор ма ву со. Боккъалла а Делан дуьхьа умматан хьал тодан, нисдан араваьлла волу къонах а, даим бусулбачу нехан магӀарш вовшах тухуш, бусулбачу нехан магӀарш лардеш хир ву хьуна, цкъаллиг цкъа бусулбачу нехан магӀарш доькъуш, бусулбачу нехан барт бохош хир вац. Боккъалла а Делан дуьхьа лелаш волу къонах даим шен бусулба вешина хьалха шен корта охьатаьӀош хир ву. Боккъалла а Делан дуьхьа умматан хьал тодан, нисдан араваьлла волу къонах а, цо къахьоьгуш йолу майда муьлха майда ялахь а, даӀват майданехь и валахь, политикан майданехь, гӀазотан майданехь, хаамийн гӀирсийн майданехь и валахь а, даим АллахӀан дешца Ӏамал еш хир ву. «وتعاونوا على البر والتقوى», диканна а, Делах кхерарна а тӀехь шу вовшийн накъостий хуьлийла, «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», мостагӀалла долчу хӀуманна а, къа долчу хӀуманна а тӀехь шу вовшийн накъостий ма хуьлийла. Тарихо иштта вуьйцу боккъалла а Делан дуьхьа умматан хьал тодан араваьлла волу къонах. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.